Ei tea, mis ta on. 25. Hah? On nüüd. Või olge enda, kui see ei olge vahel. Abiks ikka. Ei, midu või kõne. Sellise vähese aja jooksul ikka... No vaata ilma ka, noh. Mingi... Me otsime sellest sademetega ilma iga kuredi sügi, suvi, kevad. Heli võtta on olnud, üks oli sul ilus kalaga. Nii, kuidas ma ta siit nüüd saan niimoodi, et keegi mu peale pahaseks ei saa? Ma pean ta tõmbama ju. Kui peab tõisel kaldal kala ja õues on 7 graadi külma ja meil saab vihma. Karm. Praegu on ühe kala oleme kaldale saandiste. Jaa. Mikkal oli veel üks ilus otsas, aga just sain siin ühe võttu ja Mikko on veel paar võtta saanud. Kala võtab küll, aga ei tase natuke madal kahjuks. Lumes sommata on ikkagi päris raske. Op, läks minema, sinna kaldasse tõmbas. Ei saanud aru, aga sai konksu. Sinna jää ära alla pani minema. Ta võibolla tuli nagu ära lööma, vaata. Jaa, kõhu küljes ja silma küljes. Oota, mul teen ühe pika, mul on pahandus siin. Enne jah, kui püüdma saime, siis tegime sellise 45 minuutis. Oi kala! Või olen kinni. Pigem olen kinni. Sain lahti. Ei tea. Kaks varianti, kas oli krokodil või jäin kinni? Matkasime ja 45 minutit läbi lume.
päris karm oli. Ja nägime nugist. Ära, millega tegeled? Puhkad jalga vahepeale. Ei julge kiiremini kerida, ma kardan, ma tõmban kohe kuhugi põhja. Aga ei, pull on nagu kala on juba olnud ju. Päris tühi matk ei olnud. Kuidas? Ära, millega te tegelete? Kahlamine on keelatud. Kahlamine on keelatud, ära. Ma kutsun sulle politsei. Ma kutsun politsei sulle. Kala politsei tuleb ikka. Palun ära kahla. Pane rull ka vette. Annab. See peab mingi toika sulle või? Saad kätte või? Väga kahju. Nagu on ranku välja tõstu. Ei, ta on mõõdukala. On hetkelt isegi jämedust. Sul mõõdukat on või? Inks või? Vaad saia peale või? Kui ta on vähemalt 38, siis on vähemalt. Võidu kiire ei. Ma tegin enda jaoks reegi, et alla 38, siis tagant. Kina ees, jää, alt kui. Olgen neli, jah. Oota, ma ei saa, ma filmin. Millega tegeled muidu? Kalal praegu. Sorry, ma ei segas. Ma ei saa vastata, ma olen kalal praegu. Ma ei segas. Kus sa lähed?
See on tõesti need kuradi jalka kaitsed vä. Anna. Lumi täitsa lõistab nä. Oi. Kurra. Kus? Võttis sul anti võibolla. Kuule, sul läheb jope vette kohe. Aga lant on kallis. Olemas. Filmi seda reisk. Nii, Aipin, nii ma saan sulle vastata, ennem tahtsin jään küsida. Ma küsisin, et mis teed? Mina tänan. Ma tänan. Selle vaata mängu eest. Oleks vaja olnud seda tugevalt. Ma muud ei tee, aitan siin Mikka, mul on kopp nii eest.